Үүммүт үтүө күнүнэн бу маннык видео көрүҥүнэн хаҥатаххана эрэбин сөп. Ол курдук буоллаҕына чобуреки уһаран эрэбин. Бу буоллаҕына ровно тиэстэм хынньанан бүттэһэ. Мира, дьүөгэм Мира рецебынан оҥорбутум ыраатты. Бэттээх баайым. Элбэх баай тиэстэтин хымыттыыр иин дии. Мен уоллаана хымыта хуох, онон хымыытайын хуох кэмҥэ түбэстэххинэ Үрдээн оҥорон таһаарыахха сөп диэн иһэ. Уонна фаршыламмытын ити өссө оруннаан гүөдз оҥоруом диэммин ити ханаалаах оҥорон эрэбин. Баран баран иһэммин ханыыбын ээ. Арба урут анекдот кэпсиирбин наһаа сөбүлүүр этим диэн. Наһаа элбэх анекдот игин билэр этим һэ. Айан быыһыгар дьэ ол анекдоту кэпсиин, онтон бу анекдоту кэпсиибин диэбит курдук. Оннук буоллаҕына арай Эһиэхэ урутааччыларбын эмиэ кэпсээн көрүүм аа. Ол курдук биир баарын ханаан кэлбитим били. Ровно аптекаҕа баран иһэн, аптека туһунан иһэн. Биир омук иһигэр хара омук лухуум арбузтардаах айаннаан иһэр. Айаннаан истэ утары муна сылдьар киһи көрсөр. Онно этэр: «Здравствуйте, а у вас где находится аптека?» диир. Ону уоллаана «Аптека?» диир. Ону этэр: «Подожди-ка» диэн маалан туттарар. Тутан турар. Онтон турдаҕына буоллаҕына этэр: «Идешь прямо, потом направо. Там стоит большой деревянный дом. Ты думаешь, это аптека? Нет, это не аптека. Идешь прямо, потом налево, потом направо, прямо, прямо, прямо. И потом налево, там стоит кирпичный дом. Ты думаешь, это аптека? Нет, это не аптека. Идешь прямо, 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 прямо. Там стоит маленький белый дом. Ты думаешь, это аптека? Нет, это не аптека. У нас вообще нету аптеки. Диир. Онон давайте, давай-ка диир онон орбуһунан баран до свидания диэн баран хаалар. Ити курдук бэрт били өйдөөхтүк хынньанан ылар да арбуһуттан. Ити курдук бүгүн буоллаана Хонтаарга биһа форум буолан ааста ардах бөҕөтүө турар. Ити уолу насоһунан туота били ардах уутун оботторо турабын. Батта hem bir экономия буолан таххар бу. Айын уптон оботторон үчүбай. Уонна дренажный диэн туох үчүгэй эбит. Опсанан били насос. Ити курдук одьу микрофон онон манан баран бу DJI микрофону боруобаланан көрөн эрэбин. Бастаан былааска сюжет оҥорбор боруомматым. Мой кейстен ылбытым. Наһаа үчүгэй. Абыранным икки устукалаах. Мин көрдөхпүнэ билигин блогердар, туох баар видео устааччылар бары маны туһаналлар былаах дии. Чэ ити курдук маннык көрүҥнээх видеоны сэргээтигит дуо? Өссө анекдот кэпсиибин дуу диэххэ. Көрсөххө диэри.